Cześć, witam Was Energik w kolejnym Enerflashu, pierwszy w tym nowym roku. Niestety nie udało mi się pierwszego nagrać, bo trochę byłem słaby po Sylwestrze, ale postanowiłem teraz nadrobić to i nagrać drugiego, dzisiaj drugi, no tak, także drugi. To będzie też inny troszkę Enerflash z kilku powodów. Po pierwsze, nic się nie działo tak naprawdę, wszyscy świętowali, więc tych newsów growych w zasadzie nic specjalnego się nie działo, poza jednym wyciekiem, którego jednak nie chcę nagłaśniać, bo stwierdzam, że jednak wycieki gier niekontrolowane to jest jednak spory problem w dzisiejszych czasach, więc też nie chcę tutaj tego za bardzo nagłaśniać, abyście też uszanowali, tak, w jakiś sposób tych twórców, którzy produkują jakieś tam dla nas gry. No a jacyś hakerzy spowodują, że to wycieknie i potem wszyscy mogą sobie to sprawdzić przed premierą, czy nawet przed pierwszymi trailerami. To nigdy nie jest fajne, tak było też, pamiętacie, z GTA. Ja też już trochę jestem teraz mądrzejszy, postanowiłem, że w przypadku jakichś nielegalnych wycieków nie będę tych informacji zamieszczał. Dzisiaj troszkę inny odcinek, ponieważ głównie skupię się na tym, co planuję na ten rok. Szczerze mówiąc, nie do końca jeszcze to wszystko przemyślałem i mam jeszcze jakieś tutaj takie białe plamy, które muszę wypełnić. Natomiast na pewno w tym nowym roku, co możemy się spodziewać? Wrusza z powrotem pudło pełne barachła. Prawdopodobnie w styczniu, tylko na pewno nie na początku. Będzie już wysłane pierwsze albo na początku lutego, jeszcze nie wiem. Nie będzie to już taka forma, jak mówiłem wcześniej, jak była wcześniej, czyli że będą randomowe rzeczy. Raczej pudło będzie mniejsze, będą rzeczy związane z kanałem, z jakimiś logami i tak dalej. I będzie za każdym razem w zasadzie to samo, więc nie będę nagrywał unboxingów, ewentualnie będę wrzucał tylko informacje na Facebooku, kto wygrał i ewentualnie jakieś zdjęcie. Rzeczy, które będą dodawane, tutaj jest jeszcze nie do końca to jest pewne, będą nowe monety, tak jak żeśmy rozmawiali wcześniej, monety z Jesusem, osoby z progów, z Patronite'a chyba 30 zł wysyłałem zawsze. Będę do Was wysyłał informacje, zapytanie o adresy i będzie wysyłany nowa moneta wraz z nową litografią, trzecią już do kolekcji. Natomiast co w pudle się znajdzie, to jest jeszcze kwestia troszkę moich jakby tam wahań, co bym chciał. Na pewno chciałbym zrobić kubek. Kubek z jakąś fajnym nadrukiem. Tak naprawdę już troszkę się rozglądałem na tym i nawet nie chciałbym nadruku, tylko chciałbym zrobić to w formie wydrapywanki. Nie wiem jak to się nazywa, ale to jest o wiele bardziej trwałe niż taka naklejka, kalkomania, która może wejść w praniu, także na pewno tych rzeczy jeszcze nie do końca, tak jak mówię, nie do końca są przemyślane, ale chciałbym, żeby właśnie chociażby pojawił się ten kubek, wydaje mi się, że to jest fajne, aczkolwiek jeszcze nie mam zrobionych, nie mam nawet zrobionych jeszcze loga, grafiki, którą chciałbym zamieścić. Jeszcze się nad tym waham, jeszcze tutaj rozważam różne podejście do tej sprawy i takie raczej rzeczy będą się pojawiać właśnie związane z kanałem. Nie będę już wysyłał konsol, strasznie mnie to spalało, wiecie o tym, już mówiłem to wielokrotnie. Będzie raczej to takie pudło związane z kanałem. Kilka osób się mnie pytało, czy ewentualnie jakby to ruszył, będzie to możliwe też do kupienia w sklepie. Nie wiem, na razie nie planuję, na razie będę sam to jakby własnym sumptem wysyłał do osób, które to pudło będą miały, zostaną wylosowane, także nie wiem, czy to się pojawi, zobaczymy. Chodziło mi po głowie odświeżenie w ogóle grafik w sklepie z koszulkami, ale szczerze mówiąc nie mam na to ani siły, ani czasu, ani chęci, zwłaszcza, że to nie przynosi żadnych, dla żadnych profitów. Capsel, który jest najbardziej popularnym portalem, dowala takie marże, że ceny za te koszulki są trochę absurdalne i to jakby trochę mi się to nie spina wszystko, szczerze mówiąc. Ja i tak mam marżę chyba ustawioną minimalną 5 zł od koszulki, a i tak tylko ceny tych koszulek są niesamowicie wysokie. Także nie wiem, czy chcę się w to dalej bawić. Zobaczymy. Natomiast jeszcze rozważam, jeżeli macie jakieś pomysły, bo to też jest w ogóle ciekawe, bo często macie lepsze pomysły niż ja,
co można takiego spersonalizowanego, co byście chcieli na przykład spersonalizowanego, niekoniecznie z logiem, tak, bo to ja też wychodzę z założenia, właśnie z żoną wczoraj rozmawiali, że nikt nie chciałby, nie wiem, koszulki albo kubka z logiem Energik, tylko raczej z jakąś taką grafiką, która jest w pewien sposób połączona z kanałem, ale jest neutralna, tak? Nie jest to jakby, nie ma takiego cringe. Ja też trochę inaczej do tego podchodzę, słuchajcie, bo Oliwier ostatnio kupił sobie jakieś tam rzeczy z Wojanem chyba, czy z kimś tam i on tam ma te wszystkie loga i ja rozumiem, że dla takiego 10-latka to jest spoko, natomiast dla osób starszych niekoniecznie takie rzeczy są fajne, dlatego jeżeli macie jakieś fajne pomysły, możecie podesłać w komentarzu. Sam jestem ciekawy, jakie można rzeczy w ogóle, bo też szczerze mówiąc researchowałem to trochę, ale na pewno nie znalazłem wszystkiego. No to musi być jakieś coś po prostu fajnego, nie? Że co by można było zrobić. W nowym roku planuję dalej, w zasadzie żadna seria nie zostaje zawieszona, nadal będą te serie, które były. Mam trochę krapów do ogrania, nawet 2 chyba już mam ukończone gameplaye, także mógłbym już je po prostu zgrać, natomiast nie w sumie o krapach chciałem powiedzieć. Na pewno będzie całkiem, znaczy to nie będzie nowa seria, podepnę to pod Retro Story i będzie to jakby cykl filmów z 3 różnych kategorii. Nazwałem sobie je wstępnie Tajemnice deweloperów, zanim powstała gra i ten trzeci jeszcze nie mam tytułów i zajmiemy się tutaj różnymi retrogrami troszkę z innej perspektywy. Będą to materiały, których w zasadzie ciężko znaleźć na YouTubie i w sumie w Polsce chyba nikt tego nie robi, a i za granicą rzadko kto, mało kto, także będą to takie, wydaje mi się, dość ciekawe materiały z retrogier, ale to zobaczycie, będę niedługo pierwszy film montował, także mam nadzieję, że to Wam się spodoba, ale to będzie jakby w sumie podpięte pod Retro Story z tego względu, że nie chcę już jeszcze bardziej rozmydlać zawartości na kanale. Na pewno będę kontynuował serię Pogadajmy. To się fajnie przyjmuje, czyli przegląd FPS-ów i póki co sztosy na Commodore, aczkolwiek w przyszłości chciałbym zrobić sztosy na Amigę. Też myślę, że to by było fajne, a może nawet i jeszcze na inne konsole w przyszłości. No ten temat jest powiedzmy tak szeroki, że można go dalej sobie pociągnąć na dowolne konsole, dowolne komputery, także myślę, że to będzie też spoko. NR Flasze pozostają w tej samej formie, w której były. Już się do nich tak przyzwyczaiłem, że aż dziwnie mi nie nagrywać w poniedziałek. Wczoraj dziwnie się czułem, jak nie nagrywałem tego w poniedziałek, szczerze mówiąc. Więc to będzie dalej kontynuowane. Mam 2 odcinki hardware już w produkcji. Będzie recenzja RetroTinka 4K, który jak wiecie pojawił się u mnie, a mam go podpiętego, to Wam nie pokażę niestety. I będzie recenzja karty Terrible Fire 360 Amigi CD32. Mam już je rozpisane, jeszcze nie mam co prawda zgrane gameplay, ale jak już mam rozpisane, to już bliżej niż dalej dla mnie, zawsze tak do tego podchodzę, także będę to kontynuował i rozwijał. Spodobała Wam się cała idea recenzji po latach i myślę, że ta recenzja po latach też pozostanie. Ona troszkę wymienia nam To było grane. Trochę z racji tego, że to było grane, troszkę ta formuła mi się wyczerpała i trochę potrzebowałem czegoś nowego, a recenzja po latach w formie scenariusza wydaje mi się bardziej taka spójna i zwarta i mniej jest lania wody, a jest więcej konkretów i ten element mi się nadal uważam, że jest fajny, że fajnie to wyszło, że uważam, że warto ciągnąć tą recenzję po latach, że to jest całkiem niezła gra. Wreszcie też pojawi się recenzja Mortal Kombat książki. Długo mi zeszło, mam mieszane uczucia. Nie jest to zła książka, ale nie jest wybitna i postaram się o tym w recenzji powiedzieć, co mi się w tej książce nie do końca podobało i czemu uważam, że ona miejscami straszliwie zamula. No i jeszcze jest jeden temat, który wraca do mnie nawet nie co roku, on wraca co tydzień albo co miesiąc z tymi streamami, słuchajcie. Nie potrafię znaleźć jakiegoś rozwiązania, kiedy chciałbym streamować, ogólnie moim celem jest streamowanie w miarę regularnie, ale jak wiecie, ciężko mi to idzie, z racji tego, że ilość produkowanych przeze mnie materiałów trochę blokuje możliwość streamowania większej ilości, teraz to już w ogóle pod koniec roku to już w ogóle była masakra, nawet nie miałem gdzie tego wcisnąć, ale chciałbym to
jakoś ruszyć. I wiem, że co roku jest to samo, co roku o tym mówię i co roku mi się to nie udaje i nie wiem, czy mi się w tym... To są takie postanowienia, które na nowy rok, które mam nadzieję, że uda mi się spełnić. Nie wiem, czy mi się uda spełnić. Mam nadzieję. Chciałbym to ruszyć jakoś z tymi streamami, nawet żeby raz w tygodniu streamować regularnie, na przykład, nie wiem, w poniedziałki, 14, 16 albo we wtorki, jakieś tak, na pewno wieczory może być ciężko, łatwiej mi będzie znaleźć ten czas w dzień niż wieczorami. No, chciałbym to jakoś dalej pocisnąć te streamy, ale póki co jest to sytuacja trochę dla mnie taka patowa, trochę bez wyjścia i nie wiem za bardzo jak to, muszę jeszcze z żoną pogadać, jak możemy to rozwiązać. Tak naprawdę, no i to też chciałbym to ruszyć dalej, bo wiem, że lubicie te streamy, a u mnie te streamy niestety, pomimo, że wiem, że dużo ludzi ogląda, dużo ludzi się na nich zbiera, uwielbiacie te streamy, widzę to po wyświetleniach, czasowo niestety nie mam kiedy i to jest ból, który muszę jakoś znaleźć rozwiązanie na to wszystko. Chciałem streamować właśnie retro, więcej z Amigi, z CDI, natomiast bardziej bym się chciał skupić, jeżeli już bym streamował, na kończeniu całej gry, a nie na robieniu na przykład iluś tam gier w danym streamie. Takie streamy oczywiście też się pojawią, ale chciałbym, żeby to było już raczej ukończenie jednej gry od początku do końca, chociaż wiem, że te streamy mają ten problem, że one z części na część coraz gorzej się oglądają. Tak? To jest oczywiście naturalne, że najlepiej się ogląda pierwszy odcinek, a potem kolejne coraz gorzej. A może właśnie tak zrobić, żeby każdy stream był o jednej grze, ale niekoniecznie bym je kończył. Czyli bym zebrał tą całą śmietankę z tych wyświetleń najwięcej, a potem już jakby dalej tego nie streamował. To też jest jakieś wyjście i możliwe, że coś takiego zrobię, ewentualnie jeżeli jakiś stream będzie się bardzo podobał i będziecie chcieli, no to do niego po prostu wrócę, tak? Zobaczymy. No tu jeszcze mam kilka rzeczy w tej materii do przemyślenia. Co jeszcze? Aha, od zeszłego roku pracujemy, na razie Wam nie powiem zbyt wiele szczegółów, ale z Bartem pracujemy nad nowym projektem, wydaje mi się fajnym. Projektem, jaki tak naprawdę w Polsce jeszcze nigdy nie zrobił i nie wiem nawet czy na świecie. Jeszcze jest to na razie w fazie koncepcji, ale chcemy to zrobić. Myślę, że to będzie fajna rzecz. Nie będzie to częste, bo planujemy to raczej rozłożyć na sezony po 6 odcinków, ponieważ będzie to dosyć pracochłonne i czasochłonne, ale chcemy właśnie rozpocząć właśnie taki fajny projekt z Bartem, który mam nadzieję, że będzie no czymś, czego jeszcze nie było na polskim YouTubie, growym tak naprawdę. Nadal to będzie związane z grami, z technologiami, z komputerami, to jakby się nie zmienia, tak? Nie będę robił nagle challenge'y albo pranków. Nadal to będzie związane z grami i ze sprzętem, także jest tutaj pomysł, który będziemy starali się przepchnąć. Jesteśmy na etapie szukania sponsorów, ponieważ każdy odcinek no, kosztowałby trochę, raczej na to budżet musiałby być jakiś przeznaczony. I no cóż, jeżeli będziemy to bliżej tego, co chcemy zrobić, to Wam na pewno o tym opowiem więcej. Na razie nie chcę nic zapeszać, ani nie chcę zdradzać, co to ma być, natomiast współpracuję już z LiveTube'em w kwestii szukania sponsorów, przemyślenia całego pomysłu, zorganizowania tego pod kątem logistycznym. No i będziemy to oczywiście, mam nadzieję, chcielibyśmy w wakacje z tym wystartować. Mam nadzieję, że to się uda. W wakacje przynajmniej nagrywać, bo to raczej chodzi o nagranie, a nie samo przygotowanie całości. No ale plan jest, powiedzmy, dość odważny, ambitny. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle możliwe do wykonania. Mam nadzieję, że tak i będziemy mogli to dla Was coś fajnego tutaj przygotować. Podcasty oczywiście też zostają. Ostatnio nie mieliśmy za bardzo czasu z Bartem nagrać, znaczy zakończyliśmy podcast o Mortal Kombat i troszkę kolejny podcast się nie pojawił, ale nie znaczy, że z tego zrezygnowałem. Nie, podcasty nadal będą. Wiem, że Wam się to podoba. Aczkolwiek zastanawiam się, czy nie zrobić też tak, że do niektórych podcastów nie wrzucać obrazów z gier, szczególnie jeżeli nie będą one dotyczyły konkretnych tytułów,
bo powiem wam, że te podcasty, jak ja mam to montować, to jest masakra, nie? To jest po prostu, ja jestem chory, jak ja mam to montować, bo to zajmuje mi tyle czasu, to jest podcast, powinienem to tylko wrzucić, audio, pyk, pyk i już, tak? A tu nie, muszę to jeszcze montować, znaczy mi to nie przeszkadza tak naprawdę aż tak bardzo, ale zajmuje to dużo czasu. Natomiast no, jeżeli będziemy mówić o konkretnych grach, to chciałbym jednak, żeby to wideo pozostało, bo dla was jest to lepsze, ponieważ z jednej strony możecie sobie sami posłuchać, bo są te podcasty na Spotify'u, ale z drugiej strony osoby, które oglądają, no to jak słuchają na przykład o Mortal Kombat, no to mogą zerknąć na obraz, o czym my tak naprawdę rozmawiamy. Także wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, żeby ten obraz był i nie chcę z tego całkowicie na pewno rezygnować. No, także takie plany w nowym roku. Myślę, że te pomysły, które mam, które będę starał się wprowadzić w ramach Retrostory, a w ramach tego projektu z Bartem, są na tyle świeże, że one jakoś troszkę zmotywują mnie do... Ja po prostu, to tak, że jak ja robię za długo coś to samo, to ja się zaczynam nudzić. Dla mnie osoba, która stoi w miejscu, to się cofa. Ja muszę cały czas mieć jakieś nowe podniety, nowe idee, nowe pomysły do wdrażania, żeby się nie nudzić. I są pewne rzeczy, które już mnie, powiedzmy, zmęczyły i dlatego na przykład to było grane, przemianowało się teraz w recenzję po latach, bo teraz dla mnie jest to po prostu świeże. Jest to jakby nowszy pomysł, który zastępuje to, co było wcześniej, a daje mi jakby nową formę. Mogę w nowy sposób się tutaj wypowiedzieć, czy przygotować dla was filmy. Także ja muszę cały czas mieć coś nowego, coś wymyślać, żeby się nie nudzić i wiele osób mówi, że wszystko już było na YouTubie, a jednak mi się udało rzeczy wymyśleć, które no nie do końca są popularne na YouTubie i jest jeszcze spora nisza, spore miejsce, żeby takie filmy produkować i będę starał się dla was coś takiego zrobić. No mam nadzieję, że będzie fajny ten rok. Mam nadzieję, że dla wszystkich nas będzie fajny. Niekoniecznie tylko dla mojego kanału, ale dla was wszystkich, żeby to był fajny rok, lepszy niż 2023, że będzie się więcej działo, że spełnią się wszystkie wasze marzenia i tak dalej, i tak dalej. Także liczę na to. Na pewno jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym w przyszłym roku troszkę bardziej się na tym też skupić. Nie jest to rzecz, która jest dla mnie oczkiem w głowie, czyli krótkie formy. Wynika to troszkę z tego, że YouTube bardziej teraz promuje krótkie formy, czyli shortsy, niż filmy długie. To się w którymś momencie odbije YouTube'owi czkawką, albo już nawet zaczyna się odbijać, ale faktycznie jest tak, że dłuższe formy mają przycięte mocno wyświetlenia względem form krótkich. I te krótkie formy, które wprowadzam co jakiś czas, one też znajdują się na TikToku. Chciałbym troszkę bardziej regularnie te krótkie formy tworzyć. Na przykład jeden w tygodniu, dwie w tygodniu to kiedyś próbowałem 2 w tygodniu, ale wydaje mi się, że to za dużo. 1 w tygodniu wydaje mi się, że jest to odpowiednia ilość. To będą rzeczy takie, jakie były do tej pory, czyli takie ciekawostki z gier, nagrane w formie 1-minutowego filmu, które będę wrzucał i na TikToka, i będą pojawiać się na YouTubie. Niestety YouTube troszkę, no tak jak mówię, trochę YouTube z jednej strony chce konkurować z TikTokiem, ale z drugiej strony YouTube był zawsze platformą do długich filmów, znaczy długich, no więcej niż minutę, tak, dłuższych treści, a teraz wszystkie te dłuższe treści dostają porządnie po dupie za to, że są długie, za to, że więcej robisz kontentu na YouTube, dostajesz po dupie, zamiast nagrywać jakieś typy filmy. Ja z dużymi cyckami otwieram lodówkę i to jest cały film, 30 sekund, 5 milionów wyświetleń. Nie. No właśnie, takie filmy są teraz na YouTubie promowane i na TikToku i niestety ten rok 2024 jeszcze bardziej tutaj wydaje mi się, że tą przepaść poszerzy pomiędzy krótkimi treściami a długimi treściami. I widzę, że kanały, które również o grach, które bazują tylko i wyłącznie na krótkich formach, bardzo szybko zdobywają subskrypcje. To, na co ja pracowałem, nie wiem, lat 12, oni to zdobywają w ciągu roku, a produkują krótkie treści, które tak naprawdę nie mają
żadnej wartości w mojej opinii, tak? Te krótkie treści niestety są filmy, które nie prezentują sobą żadnej wartości, natomiast no, nie mogę tego w żaden sposób jakoś zanegować i odrzucić, także będę starał się też te treści robić, aczkolwiek nie będzie to tak, że mój kanał się zamieni teraz w kanał shortsowy. Mówię, raz w tygodniu jakbym jednego shortsa produkował, jest to jak dla mnie ok. Jest to jak dla mnie ok. I również te filmy będą klonowane na TikToku, jednakże nie będą one w tym samym czasie, tylko powiedzmy z tygodniową różnicą, tak? Także tak to zamierzam produkować. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o YouTube'a i moje gorzkie żale. Zobaczymy, co ten rok nowy nam przyniesie, bo YouTube, powiem Wam, że ostatnio no źle się z tym YouTube'em kurczę dzieje i miejmy nadzieję, że jakoś się tutaj ogarną wreszcie. 20 minut. Film miał być, słuchajcie, tylko o planach, a wyszło 20 minut. Tak czy tak, w nowym roku wszystkiego dobrego. Życzę Wam, żeby spełniły się Wasze marzenia, żeby ten rok na pewno był lepszy niż poprzedni i żebyśmy my byli szczęśliwsi i mniej wkurwieni. Chyba o to chodzi. Żebyśmy potrafili się cieszyć nawet z małych rzeczy i żebyśmy byli przede wszystkim szczęśliwi i zdrowi. Jestem już w wieku, kiedy mówi się, że głównie to zdrowie, cała reszta to jest, o i Pepper przyszedł. Najważniejsze jest zdrowie i pod tym się też tutaj podpisuję. W moim wieku już się liczy głównie na zdrowie. Żeby kolana były zdrowe, zęby. To tyle. Pozdrawiam z Energik, trzymajcie się. Do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.